élégie. J'ai fait une remarque hier en te quittant. Sans doute j'ai mal vu. Mais quand on aime tant, on a peur, on se tait avec la moindre chose. Un sujet de tourment, on veut savoir la cause. Un mot, un geste, une ombre, un rien. La plus folle chimère, un souvenir ancien qui dormait dans un coin du cœur et qui s'éveille. Tout vous effraie. On dit qu'infortune pareille ne s'est pas encore vue et que l'on en mourra. On n'en meurt pas. Demain peut-être on en rira. Vous venez pour vous plaindre, un baiser, un sourire, et vous ne savez plus ce que vous veniez dire. Quand tu liras ces vers, sans doute tu diras que mon idée est folle et tu m'embrasseras. Et puis, j'oublierai tout, excepté que je t'aime et que je t'aimerai toujours, faisant de même. Or, voici ma remarque. Il m'a semblé cela. Je voudrais oublier toutes ces choses-là, mais je n'ai pu. Hier, tu paraissais distraite, et ce n'est pas ainsi, certes, que Juliette laisse aller Roméo qui part. En ce moment où mon âme pâmée à chaque embrassement s'élançait sur ta bouche au-devant de ton âme, où ma prunelle en pleurs baignait ma joue en flammes, où mon cœur éperdu sur ton cœur qu'il cherchait vibrait comme une lyre au toucher de l'archet, où mes deux bras noués comme ceux d'un avare qui tient son or et craint que larron s'en empare, te tenait enfermé et t'enchaînait à moi. Toi, tu ne disais rien. Tu n'écoutais pas, toi. Mes baisers s'éteignaient sur ta lèvre glacée. Je ne te sentais pas sentir. Ta main pressée n'entendait pas la mienne et ne répondait rien. J'étais là, devant toi, comme un musicien, tourmentant le clavier d'un clavecin sans corde. Oh mon âme, pourquoi faut-il, quand tu débordes, comme un lys rempli d'eau que le vent fait pencher, que l'âme où tout en pleurs tu voudrais t'épancher, se ferme et te repousse, et te laisse répandre tes plus divins parfums sans en vouloir rien prendre. J'ai cherché vainement pourquoi cette froideur, prétend de baisers vivants et pleins d'ardeur, tant de serments et de douces paroles, tant de soupirs d'ivresse et de caresses folles. Je n'ai rien pu trouver autre chose sinon qu'on était fou d'avoir au fond du cœur un nom que l'on ne dirait pas, et que c'était chimère d'aimer une autre femme au monde que sa mère. Rousseau dit quelque part « Regardez votre amant au sortir de vos bras. » Il a raison vraiment. Lorsque le désir mort naît la mélancolie, que l'amour satisfait se recueille et s'oublie, comme au sein de sa mère un enfant qui s'endort, que l'ennui vient d'entrer, que le plaisir sort, le moment est venu de regarder en face l'amant qu'on s'est choisi. Quoi qu'il dise ou qu'il fasse, vous lirez sur son front son amour tel qu'il est. Le mot sans doute est beau, mais ce qui m'en déplaît, c'est qu'il s'adresse à l'homme et non pas à la femme. Quand le corps assouvi, laissant périgner l'âme, qu'on s'écoute penser et qu'on entend son cœur, et que dans la maîtresse on embrasse la sœur, la première là c'est la femme. La honte d'avoir été vaincue au fond, elle surmonte le bonheur d'être aimée. Elle est son amant, comme on est un vainqueur, et certes, en ce moment, les choses sont ici. S'il y a quelqu'un au monde qu'elle haïsse bien et de haine profonde, c'est lui, car c'est son maître et son seigneur. Il peut divulguer tout, il peut la perdre s'il le veut. Il ne le voudra pas, mais il le peut. La crainte a remplacé l'amour, une froide contrainte succède aux beaux élans de folle liberté. Adieu l'enivrement, le rire et la gaieté. La femme se repent et l'homme se repose. Il a touché son but, il a gagné sa cause. C'est le triomphateur, le vainqueur, le César qui, la couronne au front, au devant de son char, malgré tout son amour, s'il peut la prendre vive, traînera sans pitié Cléopâtre captive. Aspic, dresse ton col tout gonflé de venin. Sors du panier de fleurs, siffle et mord ce beau sein. César attend dehors. Il lui faut Cléopâtre pour suivre le triomphe et paraître au théâtre. Il faut que sur leur banc les chevaliers romains disent
Heureux César, ils lui battent des mains. La femme, c'est cela, que de reine et maîtresse. Elle devient esclave et que son pouvoir cesse. Mais le sceptre qui erre dans l'oubli du plaisir, il a laissé tomber. Aujourd'hui, le désir le lui remet en main et la fait souveraine. Il faut que son amant à ses genoux se traîne. Il lui baise les pieds et demande pardon. Mais elle, maintenant, froide et sans abandon, avec un double fil nouant son nouveau masque, ainsi qu'un chevalier à l'abri sous son casque, guette à couvert l'instant où, faible et désarmé, se livre à son poignard l'amant qu'on croit aimer. Mon ange, n'est-ce pas qu'une telle pensée n'eût pas dû me venir et doit être chassée, et que je suis bien fou de douter d'un amour dont personne ne doute, éprouvé chaque jour. J'ai tort, mais que veux-tu? Ces angoisses si vives, ces haines, ces retours et ces alternatives, ces désespoirs mortels suivis d'espoirs charmants. C'est l'amour. C'est ainsi que vivent les amants. Cette existence-là, c'est la mienne, la nôtre, telle qu'elle est. Pourtant, je n'en voudrais pas d'autre. On est bien malheureux, mais pour un tel malheur, les heureux volontiers changeraient leur bonheur. Aimer, ce mot-là seul contient toute la vie. Près de l'amour, que sont les choses qu'on envie? Trésor, sceptre, laurier, qu'est tout cela, mon Dieu? Comme la gloire est creuse et vous contente peu, l'amour seul peut combler les profondeurs de l'âme, et toute ambition meurt au bras d'une femme.